Pamiarsa, nyanggra pamargin pemilihan kepala daerah Pilkada 2024 katarkayang kantun akeh pemilih pemula durung madue e-KTP. Sakadi ring layanan administrasi kependudukan jemput bola ring Desa Melinggih Kelod, Gianyar, kauningin sawatara 41 pemilih pemula kawantu antuk perekaman e-KTP. Anggota Fraksi PDI Perjuangan DPRD Gianyar, Dapil Payangan Ayu Indrawati, nyokong pemerintah Kabupaten Gianyar nglintangin Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil, Dukcapil Gianyar, mangdane sayan nincapang pamargin perekaman data e-KTP. Manut dane, minabang kantun wenten pemilih pemula ring Desa Tiosan miwah ring dura Kecamatan Payangan sane durung laksanayang perekaman e-KTP. Katugesang malih, KTP nenten wantah anggen kepentingan pilkada, nanging taler kramane terdata turmaning molihang fasilitas miwah ayahan sane becik. Paiketan dane ngaptiang krama sane durung laksanayang perekaman, sida kapuputang sadurung pilkada. Malarapan panincapan pamargin pendataan perekaman e-KTP, prasida nyokong krama Kabupaten Gianyar antuk nrima wantuan saking pemerintah. Lianan punika, pemerintah sida nglaksanayang pemetaan kesejahteraan masyarakat. Malarapan pamargin inucap, pabuat kramane mangda sida molihang wantuan sane sampun ngranjing ring Data Terpadu Kesejahteraan Sosial, DTKS, sakadi wantuan PKH, BPNT, miwah sane lianan. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.